I dobar dan, dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati kako upaliti hibernaciju na Windows 8 ili Windows 8.1. To je još jedna od jako loših stvari u Windows 8, što kada tek instalirate nemate hibernaciju, to jest nemate enablovanu hibernaciju, ali zato ću vam ja pokazati kako se napali, to je normalno. Sad ja mogu odmah ići ovdje u ovaj start dugme što sam ubacio kao program da vraća start dugme na Windows 8, ali pošto vas to nema, ićemo onaj stari način, samo što imam dva ekrana pa mi malo teže ovdje ubost, ali evo, uspjeli smo bili, evo ga. Idemo u search i pišemo control panel. I on otvara control panel, idemo na power options, pa idemo tu i idemo na change settings i sad ćemo nam uključati ovo i vidite hibernacija nije dozvoljena i onda samo čekirate i save changes i to je to. Sad kada idemo ovdje settings, power i imamo hibernaciju i eto ga, to je to.